Mek mi tell yuh how it start, mi dear. Mi get di full story. Him grandfather, Herod the Great. Yes. Mi hear seh him did waan kill off some whole heap a baby. And mi hear how him did hear seh one new king a come. Not over him dead body no new king nah come tek over, because no king, no king more than him. A wah do now? Yes, mi love. Decide seh him a touch, him a let go everybody. All a di baby dem inna dat time deh, all a di bwoy baby dem, him a get rid a dem. So, really and truly, mek mi tell yuh, mi hear seh a Jesus him did a look fah. Memba, yuh know, him nuh know which part him a born, him nuh know weh him parents dem deh, so him just seh, yuh know what, clean out all a dem, get rid a everybody. So Sister Mary now, she and her husband, dem nuh bother stay inna fi dem area. So di grandfather, so di grandson. Di one Herod him now. Hear seh a fast him fast inna people business, why him end up, how him end up. Mi hear seh him just drop down and all worm eat him, yuh know. Yes, man. Terrible, terrible, terrible. So now, Peter, memba Herod did put Peter inna jail, yuh know. Weh day mi did a tell unu seh Herod put Peter inna jail and an angel of the Lord come deliver him out of it. Alright. Mek mi tell yuh wah did a gwaan, cause Herod now fi come mix up inna people business. Herod, hear seh di people dem, di Jews nuh so happy wid Peter and John dem a walk round a spread di name a Jesus. Yuh understand? So, Herod go mix up himself and go kill James. Yes, man, him go kill James. And him realize seh it please di Jews. Yes, mi love. And after dat now, him decide seh, oh, mi go harass di whole a dem. Mi go harass dem go and mi go harass dem come. And a so comes him end up lock up di one Peter him. Yes, mi love. But nuh tell nobody seh mi tell yuh, yuh know, nobody tell nobody seh mi tell yuh. Peter and John now. After di Holy Spirit come down now, and dem a walk round and spread di, proclaim di name of Jesus and all of dat, yuh know. People are being converted. Over 5,000 people, yuh know, inna short, short time. So, di people dem, di likkle higher up people dem, politician, priest, everybody, all di people dem pon di top, so dem never really love it, yuh understand? Because dem a come from one time weh a just di law dem a deal wid and Abraham and, yeah. So, dem never really love di whole heap a Jesus something and di grace and di Jews, Gentiles can come mix up now and dem. So, dem nuh love dat likkle something deh, dem prefer fi stay to demself. Dem go arrest Peter and John now, because yuh memba one time wi did hear one song a likkle bit and dem did seh, Peter and John went to pray and dem met a lame man on di way. Him ask fi alms and dem, him hold out him palm, and this is what Peter did say, "Silver and gold have I none, but such as I have give to thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." Yes, mi love. And dat same story deh come down, come fall pon dem. Dem go do dat now, and di man, memba, yuh know, di people dem know di man long time. Every time di man come a di place, di gate, come siddung, beautiful, come siddung. A deh so dem lef him fi beg, and den later on dem come back fi him right deh, so dem know di man cyaan move, him cyaan walk. So when dem see di man a walk up and down now, mi love, dem a seh, "No, but dis a get out of hand." So di people dem now, hear yah now. Di people dem realize, yuh know, seh dat's when dem go out and dem do dem miracles and so in di name of Jesus, it a work. It a work. Dem realize seh it a work. And dem could not deny di fact seh it a work. So dem arms up arms and gloves up Peter and John down deh and lock dem up and tell dem seh dem have to stop. Dem have to stop seh it in di name a Jesus and dem something. Dem have to stop it. Yes, man. And di one Peter him go bright and seh, "So it better mi obey unu or obey di Lord our God?" Mi seh, and true to seh, all a di people dem did was starting to convert. And mi tell yuh seh over 5,000 now. Because so much people did a convert. Yuh nuh know seh di higher-ups, dem fraid dem stone dem. So dem did have to let go Peter and John. Let dem go inna, but dem tell dem seh no more of dis Jesus business, yeah. Dem ban it inna di whole province. Dem go weh. And some time pass, and dem ketch dem again and seh, "So hold on dem, unu never hear when seh mi tell unu seh no more of dat Jesus business, yeah?" And Peter run up pon dem again and seh, "Hold on, so is it better for me to obey unu or obey the Lord our God?" Dem carry on, carry on, and true dem nuh want di people dem, di convert dem, dem nuh want dem fi come stone dem. Dem low out Peter and John, but dem tell dem, warn dem off and threaten dem, yuh know. Yes, man. So, no matter how dem warn dem, no matter how dem threaten dem, a same way so Peter and John a carry on a mek disciples, a mek fishers of men, dem just a gwaan, a gwaan, a carry on so, and den dis a one a start too, and den dat deh one deh start too, and dem just a multiply so. So di one Herod now go tek it up pon himself, jump up inna business weh nuh concern him, but a so di grandfather, a so di grandson. Herod now, him go tek it pon himself and seh bout him a go harass di believers. And him go end up kill James. Yuh memba when James did dead? Herod kill him wid di sword. Yes, Herod kill him wid di sword. And den now him realize seh it does pleases di Jews. And dem big him up. And dem gwaan and carry on. And Mass Herod, him now go tek him nuff self and seh, "Oh, unu like dat? Okay, I can do more." And Herod run up inna Peter and go lock up Peter. So now, memba mi tell unu di story bout, mi tell unu di story bout Peter. Gwaan back look fi dat. Yes. So now, Peter escape. Herod find out seh Peter escape. Now, Herod a look fi Peter high and low, cyaan find Peter. Yuh nuh know seh Herod kill di whole a di soldier dem? Herod kill off every one a di soldier dem. A so mi hear, nobody tell nobody seh mi tell unu so. Yes. Herod kill off all a di soldier dem. So now, some people did kinda dependent pon him. Him did have some likkle neighbour. Some neighbour weh did love depend pon him. Everything him have over deh, dem want it. Dem did heavily dependent pon him, mi love. Yes, man. So now, dem did come from one place named Sidon and Tyre or Tyre or something. Dem come from dat place yah. Yes. So now, him did very upset wid dem. Him never really love dem so much because dem so dependent pon him and so on. Dem used to tek him things dem so. So him never really love dem like dat. Anyhow, him right hand man, yes, di people dem go friend him. Di people dem friend him, mi love. And seh, "Alright, wi go ask fi peace. Wi go ask fi peace. Wi just want peace." Because Master Herod was getting ready fi dem, yuh know. So dem mek sure come first and seh dem want peace. Anyways, di one Herod him know, yuh know. Yuh know seh, "Oh, nah beg, nah beg, oh, nah beg friend." Yes, gun up up himself. Yuh know, royalty a come out, top dog, big man, big boss a come out now. Di one Herod him come out and seh him a give speech, mi love. And di people dem out deh a jump up. "It's the voice of a God and not of a man." Di people dem out deh a call Herod God, yuh know. "It's the voice of God and not of a man. It's the voice of God." And Herod did a pop him collar and a carry on, yuh know. Anyways, Herod now did not correct di people dem and seh, "No man, nuh do dat, nuh do dat. Nuh tek no glory from God, cyaa come gi mi." Herod siddung deh a soak it up. Yes, mi love. Right there and then, a angel show up, and mi tell unu, yuh know. Mi tell unu seh anytime a angel show up, a big things a go gwaan. Di angel show up, and right there and then was the end of Herod. Di end of Herod, Herod gone. And then dem tell wi down at di bottom seh it's because seh him siddung deh a soak up di glory what doesn't belongs to him. Why him drop down dead, then go fast up inna business what does not belongs to him and end up there. Word to the wise is sufficient. Yuh know what's after that? And the word of the Lord grew even more. Wah yuh a try do? At 2025 and the word of the Lord is still growing. What do you? Hey, don't play with God. We were created to worship the Lord. Nuh tek no glory fi unu self. A wah happen to unu? Unu cyaan ramp wid God? Yuh think yuh can fight God and win? No, mi love, mi nuh inna dat deh fight deh wid yuh. Yuh alright? Anyways, three things to note. You cannot fight God and win. Two, Peter and John were clearly not educated men, and the higher-ups noticed that and were like, "Surely they have been hanging out with that man Jesus, and as a result, we can see that something has changed in them." Positioning yourself or associating yourself, coming in contact with Jesus Christ, our Lord and Savior, changes things. People might not qualify you for something, but once God has qualified you for it, nobody can take it from you. No matter what qualification or experience they're looking for, once you have come in contact with the Lord Jesus Christ, yuh haffi go through. As long as it is within the will of God for you to do whatever it is that you want to do, yuh have to go through. Yuh have to. Nobody can stop it. Dem a go dead and gone before dem stop the will of God from happening. Hello? Number three, even when the higher-ups realized that surely these miracles are happening in the name of Jesus, surely a change is happening by the name of Jesus, even though they could not deny the power of God that was moving through their city, they saw that there was a change and a shift, and they still were resistant to it. So much so that they decided of their own accord that they are going to ban the name of Jesus rather than go with it and its power. Rather than going with God, trusting that God can do all of these things, and it is by the power of God and only God that Peter and John could do this. Dem decide seh, "Yuh know what, just nuh call di name deh yah so none at all. Nuh call di name deh yah so none at all." Mind you, the Jews were looking out and are still looking out for the coming of the Messiah, who has already come. Yeah, they're still looking out for him. So the fact that you're looking out for somebody that has this type of power, that carries this power, and you can see him with your eyes. You killed him. You saw him resurrected, and you see what his disciples are doing even after he left. I still don't want it. And you see, we all see what happened. We all know what happened. But you do not come up against God and try to fight God and win. It nuh happen. It nuh possible. Nuh possible. You do not come up against God and think you're going to win. Oh. Anyways, even though they were against it, they could not deny its power. Even though they were against it, they could not deny its power. So much so that they decided that a better unu nuh call di name yah so none at all. Better unu nuh seh nothing bout di name deh yah so none at all. We can't have this. Weh yuh seh? And after so many years, the name of Jesus is still doing wonders in this world. Hello? Hello? The next point. Herod go nuff up himself. Herod did just a big up him chest. Herod was just out here being a man wid full a ego. Him want everybody fi know seh, "Yeah, mi this." And because the Jews were praising him for killing James, the brother of John, for the sake of Jesus, the Jews were praising him for that. Which tells me that even though people a big yuh up and then a discourage yuh from doing something, does not mean that it is right. Yuh could be bigging up yuhself into yuh own detriment. Yuh dead and gone and lef it, yuh still a gwaan and di people dem still deh and dem a seh, "Him dead, oh God." And a dem boots yuh up. And yuh tek di boots up. Anyways, so mi get it, so mi tell it. Nuh bodda tell nobody seh mi tell unu so. Now about that time, Herod the king stretched out his hand to harass some from the church. Then he killed James, the brother of John, with the sword. And because he saw that it pleased the Jews, he proceeded further to seize Peter also. Now it was during the days of unleavened bread. So when he had arrested him, he put him in prison and delivered him to four squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people after Passover. All right, let's backtrack. All right, Jesus gone now, and the church is being formed. So now coming over from being Jews to becoming Christians, because the Christ has come. So now we're gonna walk in the way of the Christ. They are now starting to preach in the name of Jesus Christ of Nazareth. They are now starting to do miracles in the name of Jesus Christ of Nazareth. Nazareth. So many people were accepting that Jesus Christ is really the Christ and the Son of God, and him come. So now we need to move out of the law dispensation and move into grace dispensation. So there's a shift happening. Now, Herod had been very angry with the people of Tyre and Sidon. I don't know if dem pronounce right. But they came to him with one accord, and having made Blastus, the king's personal aide, their friend, they asked for peace because their country was supplied with food by the king's country. So on a set day, Herod, arrayed in royal apparel, sat on his throne and gave an oration to them, a speech, him gi a speech. And the people kept shouting, "The voice of a god and not of a man." Then immediately an angel of the Lord struck him because he did not give glory to God, and he was eaten by worms and died. But the word of God grew and multiplied. Hello? If the Lord didn't send you, keep yourself out of it. Even if you feel like you are not qualified or you're not enough for something, if that is the will of God for your life, then He will establish you in whatever it is. It doesn't matter what people say. If God is appointing you, you are appointed, and that's just it. Big up unuself. Bye.